Amen bazalwane. Bazalwane, namhlanje lisuku lethu lokuba sisithi kwa umfundisi ubelapha ngawumfundisi kunye nathi. Amen bazalwane. Ngoba ngiyathanda noba sizawuphakama njengoba senziwe letask yokuba ngingamkele kodwa ke nje yabawela ukugqitha phela. Amen bazalwane. Amen. Kokuqala mna Zolile igama lami lasekhaya, ndingubotane seneni yami. Ndandikhe ndasindiswa phambili, ndafunda uhamba noThixo ngeradiyos. Amen bazalwane. Ndathanda ngithethe yiyo lento bamise apha. Amen bazalwane. Ngenxa yezinto esingazange ziqaphele endleleni kubantu babesifundisa. Amen bazalwane. Zandenza ndehla ndabuyela ezweni. Amen bazalwane. Ibe zizizathu bekuthanda kukaThixo uba ndibe namhlanje ndiyazuzeka aphelane. Amen bazalwane. Ndifike ile ntende mna ihlala iqhubeka besiya abantwana nabantwana basifama bebeyithanda nabantwana beyithanda besiya, ndiyithatha njengentente zonke ezikhoyo ebezingena apha. Amen bazalwane. Kodwa ndafika kukho abamama nabafana. Amen bazalwane. Ndafika mna nditshiseka from ekhaya, ndavuka nento endixelelayo into yoba kukho lo mfundisi mandidibane naye. Amen bazalwane. Ndanento elilizwe etsho ngaphakathi ethi iyona ntsindiso ndiyawuthi sidibane naye, ndidibane naye ekhaya. Amen bazalwane. Ndezambaleka apho bazalwane, zandifike nasendlini bangayibalisa abantwana phandle. Ndafika ndabeka nje izinto ndathi ndileqe entetheni. Ndabe nditshiseka ndifuna ukubaleka ndiyofika kule ntende. Sekukudala kumama ngoku esenza indlela yoba ndithethe nomfundisi. Bawuke ndithetha nomfundisi because endleleni yam yandenza loo nto leyo ndohlukana nefemeli yam. Amen bazalwane. Ngenxa yezinto ezingakhange zibe ziqatshele endleleni. Ndingangenanga ngenxa yexesha. Xa ufunda kwincwadi yamaKolose chapter 2, mfundisi wamfundisa wamfundela nditshe khanda ngomba kekho. Qala phaa verse 4. Kukho izinto ezithethwayo phaa. Ezaa zinto ndiyabawela sizive. Kukho izinto ezithethwayo phaa. Ncwadi yamaKolose chapter 2 verse 4. Hleka. Amen bazalwane. Asishumayela ndifuna sizive singaba bantwana. Amen bazalwane. Ukhona osinceda nambe kunikela. Kuba nangona ndingekhoyo ngenyanga khona nomoya ndinani ndivuke ndibona ulungelelwano lwenu ukuzimatheka ukukholwa kwenu
elayo Kristu abanye nende naqiniso okhona njengoba kufundiswayo ninombile ngani ngokubani njengayo verse 16. Kalamazwi bazalwane ibandla liyakwazi ngalikho ukuthi bekukho into kusekusasa ungekho ifuna siwabambe lamazwi mama mchawo sinawe umuntu omkhulu apha ibe nini kumama nini abantu abatsha abamele levangeli bendawo okwalo mzuzu ndisendedwa mna amen cela sibambisane lento cela sisebenzisane lento ndicela ungabikho bani olukuhleka nangayo nayiphi into xa kukhona ntoni umzalwana nengxaki nabo naba abantu makathethe kwaba bantu siyabadinga abantu abangaphandle lento ikuthi sikuyo masihambe nayo ibe ngumzekelo kungamane kuba phumle ezawuthi ngomso umfundisi akekho akuzukukhonzeka umfundisi ushiya sinesakhiwo sizawusakhe le mini yanamhlanje sizawubabiza njenganamhlanje sithi nantsi la ndawo siyayivuma egameni likaYesu waseNazaretha ndiyayibulela loo ndawo ndicela nikhululeke nodlala phansi amen. Indivisa kakhulu le nto ukuba umfundisi xa bekuthandaza apha kutata ndivese ndanento ehlabela ngaphakathi ndalimala ndacinga izolo lam ndiyayithanda inkosi ndinento endayifunda xa umfuna uthini linyama izwi lakhe alisitsha kufanele into ebalulekileyo kuqhawula izinto kuzo nezinto kuzo kufunda uhamba indlela akufundisayo yabona unozibambe loo nto indilimazile loyibona but namhlanje uthixo ndiyamcela njengoko ndiyamkema mentweni ndiyanyamezelile but andifuni into isiphazamisayo izakwenza ngomso nithi nikhona into esingayenzanga kwabazalwane nifunde uba nize nizolungisa loo funeka apha nisishiye siluthando amabantu amaninzi awabheki phambili ngenxa yothando ongekho ndiphakama apha ndinikwe itask yokunamkela siyanamkela nonke apha sibulela ukubanile lapha phakathi kwethu silapha sinabazalwane singene kule ndlela sicela nina ke ningabe nisishile kodwa nisinike inkuthazo nisivelele nakwizinto zonke selikhona ke namhlanje nonke bazalwane singumzimba omnye nathi sizawuhamba njengani nithi xa kukho into esimemela kuyo sizawuphuma siye eyona nto indilimaza njengomntana umfundisi ethandaza ngabantwana balapha bayamthandaza xa kunobhatyaza thina endleleni sizabathina natsho qha imali indimazayo kangangoba njengoba kuthandazwa nje khandibe rayithi ngoba ndithixo yile nto kundisisa kuyo ngoba kaloku iquestion endinayo bonke aba bantwana bazawujonga ukuthi
Asinobhatyaza empilweni sibabeka apha abantwana. Ndiyabulela ke nonke bomama bonke batsha bamfundisi siyabulela kakhulu. Sisiqalo ngendlela esizawuthi sazane ngayo.